Mal, mal, ni ŋäthä Kuɔth. Cɛ nɛr guäthnikun diaal ti yɛn thi̱n. Liak tekɛ cääk kɛ ci kɔn bo̱th kä ci kɔn yop. Cɛ ben nhiam duŋ King Youth High School kɔn a liŋ. Walɛ canɛ ben kä ŋi̱i̱c in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Banɛ kulɛ ruac kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Kɛn kɔn wä nhiam banɛ pal. Lɔcdä tɛth Kuoth cak kä cikɛ bo̱th kä cikɛ yop. Käm nɛ riet gua̱di̱n kɛ yiet gua̱di̱n köpä kɛ bo̱th. Puth kɔn diaal, puth kɔn te kɛl kɛɛl. Nhök du kɛn go̱o̱c du bo̱th kɔ. Lɔŋ a bä kä ji̱ ciöt Yecu Kuäär. Amen. Wa dee kɔn kuɔ la̱t ɛ luaac kɛ bo̱th in bo̱th kɔn rɛy ŋi̱i̱c kä Sabbath School kɔn a liŋ. Kɛ juɔk i̱ ci wä canɛ ŋi̱i̱c mi gɔaa canɛ jɛ liŋ. Kɛ ta̱a̱ i̱ ca wä li̱em kɛ jɛ. In ɣöö wec ba a pek mi ni̱n di ti rɛy dämɔ. Ta̱a̱ i̱ ci na wä kɛ jɛ. Ɛŋu ci kɛn ɛ wä jɛ kɔ? Ti kɔn a ŋa̱c ɛn ɣöö wädiɛn rɛy wec jakä wä kɛp ɛn ɛ ciek i̱ cal i̱ rɛɛp. Cɛ kɛ wä kɛp, cɛ kɛ wä luäk, cɛ kɛ wä kɛn. Mɛn mi cikɛ mat ruac ci kɛn ɛ mat. Kɛ ɣöö ci raap bi jiök ɣöö ŋa̱c jɛ i̱ ti Kuoth tëë kɛɛl kɛ yɛ ni kɛ jiɛɛndun kɛ Egypt. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö wec ɛmɛ mi Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Duundɛ ɣöö mi wä yɛn wä luny jɔk bi yɛn ɛ ben däk. Ɛn kɔn ji̱ dhuaara bia nɛy kɛn. Duundɛ ɣöö muɔ̱ɔ̱cɛ kɛ nyuuth mi bi ti kamdan. Mi bä ŋäc ɣöö inɛ mɛ mi ti kamdan. Kä banɛ jɛ tit. Ce̱tkɛ mɔ cä yɛ kɛn, muɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mi bä yɛ kɛn, mi biɛ kɛn bä cieŋ mi. Jɛn i̱ canɛ liŋ ni ɣöö cukɛ mat ruac cu mat kɛ nɛy ti ci wä kä Jɛriko. Jɛn i̱ canɛ liŋ ni ɣöö Kuoth la puthkɛ la ka kämɛ nɛɛkɛ. Rɛɛp ni ciek mi ca lo̱k mi ci pak kä lät diaal ti la̱tkɛ nɛy diaal ti kä Jɛriko. Nyin wec diaal ti la̱tkɛ tin gɔy diaal. Ca tɛm raar thi̱n kɛ ɣöö ca guic ɣöö ciek mi jiääk mi ci rɔ lot kɛ ɣöö dee te rɛy nak. Cɛ duëlɛ cɛ cu la̱t ni thuɔ̱k kal. Nanɛ kɛ nɛy diaal ni kɔ̱kiɛn. Cu puɔth ɛmɔ cu ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛn a ŋa̱c. Jɛn cu yuk kään amäni ji̱ ci mani diaal. Kuoth la nɛɛkɛ la ka ŋäcɛ. Kuoth la kɔn a guicɛ rɛy tɛɛkɛ. Ta̱a̱ ti kɔn thi̱n. Nɔmɔ jɛn i̱ can liŋ ni ɛmɛni jiɛɛndiɛn kä Egypt. Ɛŋu can ɛ ŋa̱c ɣɔni? Kuoth ci nyuuthni ti ŋuan nyuuth kɛ jiɛɛn gaat ni rol kä Egypt. Nɔmɔ canɛ thɛɛny ni ti ŋuan canɛ kɛ nɛn. Mi nyuuthni ɣöö Kuoth cɛ lät ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m cɛ kɛ nyuuth nhiam gaat Ithɛrɛl. Ɛ walɛ banɛ ŋi̱i̱c kä jɛn cäŋ ɛ dɔ̱k. Ŋi̱i̱c mi gɔaa banɛ liŋ ɔ. Cɛ tha̱a̱ŋ ti̱i̱tɛ. Remember. Jɛn banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛŋu ca lat ɣɔn kä Jacua cio̱k 4:1. Tëë ruac mi ca lat. Jiɛn gaat Israel kui̱ yiëër kɛ wädiɛn i̱ ŋuɔk kɛn yiër Jɔrdɛn. Nhɔakä jɛ bɛ kuɛn kɔn. Jacua cio̱k 4 bɛth 1. Cio̱k 4:1. Banɛ jɛ liŋ. Täämɛ mi ci do̱r ɛmɛ ku thuɔ̱k kɛ kac kui̱c kɛɛliw, ci Kuoth Nhial Jacua jiök i̱, moc rɔ nɛy da̱ŋ 12 ram kɛl do̱rɔ kä jaŋnikɛ, kä kuany kɛ rɔ rɛm pɛmni da̱ŋ 12 dɛr yiër Jɔrdɛn. Ni gua̱a̱th in ci bööth palä cuɔ̱ŋ thi̱n, kä naŋkɛ kä bia kɛ wä diɛɛr gua̱a̱th in bia wä pua̱t thi̱n in thɔkni. Ɛ jɛn cu Jacua nɛy da̱ŋ 12 tin cɛ kuany ramɔ do̱rɔ ku cuɛ rɔ, kä cuɛ kɛ jiök i̱, wiaa kä luɔcɛ yiëër thiäŋɛ thanduk matdä. Thiäŋɛ dhaŋɛ thanduk matdä Kuothdun ni Kuoth Nhial cɔɔr, kä wiaa ni dɛr yiëër, kä ramɔ kä yɛ wi̱c jiaarɛ moc kɛ pɛm mi bɛ kap pɛm ti bär pekdiɛn ni kɛ kɛn ti pɛr pekdiɛn ni kɛ do̱ri ji̱ Israel. Kɛn bikɛ la nyuuth timä rɛydun kɛ ɣöö cäŋ kɛl ɛn ɣöö gaatkun ci thiec kɛ min luɔtkɛ. Bɛ jɛ la̱r kɛ i̱, nɛnɛ mi jiathkɛ thanduk matdä Kuɔth Nhial ni yiër Jɔrdɛn, cu lony yiër ɛmɔ cuɔ̱ŋ, kä cu pi̱kɛ rɔ gɛy kɛ kui̱c ɛmɔ. Gaat Israel diaal lua̱ŋ Kuɔth Nhial ɛ ti̱i̱m ni ciaŋ kɛ kɛn pɛm ti̱ti̱. Kä cu ji̱ Israel la̱t ni min ci Jacua la̱rkɛ. Cukɛ pɛm tɔ̱tɔ̱ nööŋ wi̱c, kä cukɛ kɛ ben la̱th piny thi̱n. Ɛn wanɔ cu ci Jacua pɛm da̱ŋ 12 ka̱n bä, kä cuɛ kɛ la̱th gua̱a̱th ciökni kua̱ri palä min cikɛ cuɔ̱ŋ thi̱n, kä kapkɛ thanduk matdä dɛr yiër Jɔrdɛn. Kɛn pɛmɛ tɔ̱ kɛn kɛ gua̱a̱thdiɛn amäni walɛ. Ɛn wanɔ ŋot bööth palä tin kapkɛ thanduk matdä cuŋä dɛr yiër Jɔrdɛn. Amäni mëë wa tëë ca la̱t Jacua ɛ Kuoth Nhial kɛ thok Muthɛ thuk kɛ la̱th gua̱a̱thnikiɛn. Cu naath rɔ ku thol kui̱c kɛ pɛ̈th. Min cikɛ rɔ kuɛɛr kui̱c yiëër ɛ wi̱c. Bööth palä ben räth nhiam kä thanduk matdä ruac Kuɔth. Kä cu gaat Ruben kɛ gaat Gad kɛ tha̱a̱ŋ gaat Manatha jiath kui̱c kɛ yio̱w ko̱riɛn nhiam ji̱ Israel, ce̱tkɛ mëë ca la̱r kɛ ɛ Muthɛ. Cu nɛy ti bathdɔɔri ŋuan ti ji̱ ko̱o̱r jiath kui̱c nhiam Kuɔth Nhial wäkɛ dääk kä Jɛriko kɛ ko̱r. Ɛn cäŋ ɛmɔ pa̱ny cu Kuoth Nhial di̱t Jacua rep rɛy ji̱ Israel diaal, kä cukɛ jɛ luɔth ni thiɛkä kɛ pek tëëkädɛ kɛɛliw, ce̱tkɛ mëë cikɛ Muthɛ luɔth inɔ. Mëë cikɛ te kui̱c ni kɛn diaal, cu Kuoth Nhial Jacua lɛl i̱ jiök i̱, jaŋni bööth palä tin kapkɛ thanduk matdä kä bi raar yiër Jɔrdɛn, kä bi raar yiër Jɔrdɛn. Cu Jacua kɛ ku cöl raar, cu bööth palä tin kapkɛ thanduk matdä ben raar dɛr yiër Jɔrdɛn. Kä ni min cukiɛn ko̱dä cu pi̱w yiër Jɔrdɛn loc wa̱diɛn, kä cu thia̱a̱ŋ ɛ nyɔk nikɛ ta̱a̱ yɛn wän kä. Ɛ jɛn mi jiathkɛ yiër cu yiër Jɔrdɛn naath kɛ cäŋ kä wäl pay in cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱ŋ. Cukɛ ben pua̱t kä Gilgal kui̱c kɛnyä ca̱ŋ Jɛriko. Kä cu Jɔcua päm tëë ca ka̱m raar dɛr yiëër Jɔr-dan ben diɛɛr piny kä Gilgal. Cu gaat I-thɛ-rɛl jiök i̱, wa yɛ wä thiec kɛ gaatkun cieŋ kɛl kɛ min ŋäcɛ kɛ kui̱ pɛmni ti̱ti̱. A jɛ ŋa̱ckɛ kɛ gaatkun a ci ji̱ I-thɛ-rɛl ben kui̱c Jɔr-dan nɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi köör. Rarɛ jɛ kɛ i̱ ci Kuothdun ni Kuoth Nhial yiër Jɔr-dan jak kä köör kɛ kui̱dun, amäni mëë cikɛ ben kui̱c ce̱tkɛ mëë ci la̱t kä Kɔbar guutdä, mëë cu kööt amäni ben raar. Ci Kuoth Nhial nɛmɛ cäp inɔ kɛ ɣöö dee buɔ̱mdɛ min di̱i̱t ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, kɛnɛ ɣöö dee yɛn Kuothdun cu luɔ̱th amäni ciaŋ. Amen. Ruac ɛmɛ ca lat kä Jɔcua kɛɛliw kä cio̱k 4. Lat ni kɔn ta̱yɛ wä gaat I-thɛ-rɛl kui̱ yiër kä jɛ. Jiɛndiɛn kɛ ŋuɔ̱kdiɛn kɛ yiër Jɔr-dan. Amäni cuɔpdiɛn kui̱ yiër. Ɛ nyuuth mi gäi naath. Kɛ ɣöö ɛn kiir Jɔr-dan jɛn gua̱a̱th la mak kä jɛ. Cɛ thia̱a̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ la ɣöö ca dee ŋuɔk. Cu Kuoth nyuuth ɛmɔ cu nyuuth. Cu kiir cu jakä kööt. Kɛ kui̱ kä ɣöö bi gaat I-thɛ-rɛl bikɛ wä kɛ yiër. Ɛ nyuuth mi gäi naath. Kä ɛ jɛn ëë tiɛtkɛ i̱ Kuoth lat ɣöö tiɛtɛ jɛ. Cu pa̱a̱m, cu Kuoth Jɔcua cu jiök ni ɣöö ɛ pɛm ɛ tekɛ kuanykɛ. Kɛn pɛm ti ca kuany nyuuth kɛn i̱ nyuuth i̱ ci Kuoth ɛ la̱t kɛ rɛydiɛn kɛ yiër Jɔr-dan. Ɣöö Kuoth cɛ lät ti ga̱a̱c kɛ naath cɛ kɛ la̱t. Ni kɛ jiɛndiɛn ni kɛ Ijip. Amäni rɛydiɛn kɛ ji̱thdiɛn kɛ Jɔr-dan. Mi tim kɔn ŋi̱i̱c yɛ ci wä. Ɣöö Kuoth cɛ nyuuth ti ŋuan cɛ kɛ nyuɔ̱th kä Ijip. Kɛ jiɛndiɛn kä Ijip, Kuoth cɛ kɛ moc kɛ nyuuth kiɛ kɛ biɛl mi nyuuth ni ɣöö ɛ mi ba tit, ɛ mi ba ŋa̱c, ɛn ɣöö Kuoth cɛ lät ɛ buɔ̱m buɔ̱m cɛ kɛ la̱t kä Ijip. Cɛ riɛm i̱ cɛ la̱r gaat I-thɛ-rɛl ni ɣöö biɛl ɛ jɛ wäthni thiäŋni diaal i̱ ci tuɔɔk. Cu riɛk i̱ di̱i̱t i̱ dan i̱ ci ben kä Ijip i̱ näk kä Ijip. Cu kɛ gaat I-thɛ-rɛl cukɛ kɛn. I̱ nyuuth mi gɛy naath. Cua riɛm cu biɛl nhiam thiäŋnikiɛn diaal. Cu riɛk i̱ dan i̱ näk gaat. Cu gaatkiɛn cu kɛn kɛ jɛ. Nɔmɔ ca nyuuth mi di̱i̱t mi ti̱i̱t kɛnɛ. Ɛn ɣöö cu Kuoth riɛk i̱ cɛ la̱t kä Ijip cɛ kɛ kɛn thi̱n. Ɛ jɛn pɛrɛ kɛ jiɛndiɛn kɛ wädiɛn ku yiër kä Jɔr-dan, wädiɛn kä Jɛriko. Cu Kuoth yiër Jɛriko mi ci mak kɛ wäthkɛ diaal cɛ jakä kööt. A bikɛ ja̱a̱r rɛy köörkä. Cu nɛy diaal tëë ci liŋ kä ci nɛn cikɛ ga̱a̱c kɛ mi ci Kuoth ɛ la̱t. Ɛ jɛn I̱ ku kɔn a ŋa̱c jɛ ci Kuoth lät ti ŋuan ki nyuuthni ti ŋuan ti gɛy naath cä kɛ la̱t kä Ijip anidan. Mɛni jiɛndiɛn i̱ rɛɛt kɛn ki yiër. Jɛn i̱ ca lat kä Kuoth Gan Ruet cio̱k kä 7 bäth 3. I̱ nyuuth i̱ ca ka̱m kä. Ɣöö bi kɛn ɛ ti̱i̱t. Kä Tuk Cäkä Gɔaa cio̱k 9 bäth 12 kɛnɛ 13. Tuk Cäkä Gɔaa cio̱k 9. Tëëkɛ ruac mi ca lat thi̱n. Jɛn inɛ. Kä nyuuth matdä ruacdä min cä la̱th piny kamädä kɛ yɛ, amäni ley diaal tin te kɛ yɛ kɛɛl kä ri̱c tɔ bi tɔ jɛn ɛn. Ɛn bä mi̱i̱dä la̱th puɔ̱ɔ̱rä kä bä la nyuuth matdä ruac kamädä kɔn a ɣɔw. Amen. Ruac ɛmɛ rɛy cäkä ci Kuoth ma ruac rialikä. Ɛn ɣöö bɛ te kamdɛ kɛnɛ raan. Mëë ci Kuoth mëë cɛ ɣɔw cɛ ben däk kɛ nyɔc. Cɛ mat ruac cɛ ben yath piny. Kɛ nyuuth mi nyuuth ni ɣöö mi ci ni mi tuɔɔk. Ci mi ce̱tkɛ mëëdan ci bi lɛ nyɔk kɛ tuɔɔk nyɔk. Mëë cɛ lath piny ɣöö cɛ mi̱i̱t cɛ jakä te wanɔ kɛ kui̱ kä ɣöö ci pi̱w ti ŋuan ti ce̱tkɛ pi̱w ti ci ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti ma̱a̱c kɛ naath ci kɛn ben nyɔk kɛ ben nyɔk. Cɛ ma ruac ɛmɔ cu lath kɛ ɣöö ci mi ce̱tkɛ pi̱w ti kɔn ki nhialidan mi dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci bɛ ben. Mi ci yɛn nyuuth nɛn, mi ci yɛn mi̱th, mi ci yɛn ɛ nɛn, yɛn ɛ cu ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ma ruac kɛ jɛn nyuuth ëë cɛ la̱t. Nɛmɔ cɛ cu mat piny kɛ nyin cäkä diaal. Cɛ lar nyin cäkä diaal ɛn ɣöö cɛn mi cɛ nɛmɔ kɛ ci pi̱w ti ci tɔ̱tɔ̱ ci kɛn bi lɛ nyɔk kɛ tuɔɔk nyɔk. Mi ci yɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö ci yɛn mi̱i̱ nɛn. Ci mi̱i̱dɛ cɛ cu yath piny ko bɛ te kam. La dee kɛnɛ ɣɔw mi ba tit. Jɛn i̱ ci tuɔɔk ni. Kä nyɔk lɛn i̱ ci ɣɔw ŋuan. Bɛth 34. Jɛn ɛnɛ kua tekɛ Kuoth mi ci jɛ ɣɔn i̱ moc rɔ kɛ do̱r nath i̱ do̱r in dɔ̱ŋ. Kä ɣɔni ki ti ga̱ykɛ naath ki ko̱r ki kɛ tet mi bum ki kɛ dual mi di̱i̱t ce̱tkɛ ti diaal ti ci Kuoth Nhial Kuothdun kɛ la̱t kä yɛ nhiamdun kä Ijip. Amen. Kuoth cɛ rialikä ɣöö bɛ rɔ moc kɛ do̱r mi bɛ nyin kɛ ki bɛ maar kɛ jɛ. Cɛ gaat Ithɛrɛl cɛ kɛ mɛk. Ni kɛ rɛy jiɛɛnkädiɛn kä Ijip, mɛni jaldiɛn rɛy duaar, ci Kuoth cɛ kɛ bo̱th. Jɛn ɛ kä ŋuɛraar kɛ buɔ̱m lua̱ŋkädɛ. Jɛn ɛ bo̱th guɔ̱ɔ̱r rɛy duaar. Jɛn ɛ cak nɛy diaal tëë kɔn tëë jäl gaat Ithɛrɛl kɛ rɛydiɛn Jɛn i̱ duec kɛ dual. Kuoth cɛ te kɛɛl kɛ gaat Ithɛrɛl. Kɛ ɣöö do̱r bi Kuoth nyin kɛ la̱t kɛ rɛydiɛn. Rɛy ja̱liɛn ci Kuoth kɛ bo̱th, ci Kuoth ko̱riɛn tɛɛr ɛ jɛn. Ci nɛy diaal ti ro̱ŋ kɛ cɛ kɛ dual. Ci kɔn ŋa̱c ni ɣöö riɛm i̱ ca bar wäni thiäŋni gaat Ithɛrɛl ni, ci kɔn ŋa̱c ɣöö ɛ biɛl. Mi nyuuth ni ɣöö ci ni jak gaat Ithɛrɛl kä kɛn rɛy ri kɛ mi ci tuɔɔk kä Ijip. Ɛ cäŋ lɔ̱ŋä bä ɛ biɛl mi ca rialikä rɛy cak ni mi cak ɛ ɣɔw. To kɔn ɛ ŋa̱c ni ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä tëëkɛ ti ŋɔaani diaal dee ci Kuoth kɛ rialikä. Amäni ta̱a̱ Kuɔth wanɔ in lɛy naath duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa mi ci Kuoth in ta̱a̱ Kuɔth wanɔ ɣöö lɛy kɔn. Cäŋ lɔ̱ŋä ɛ biɛl mi ci Kuoth rialikä rɛy cak kɛ ɣöö mi te kɛɛl mi ba tit. Nhɔakä jɛ jɛn gua̱a̱th dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n nɛmɛ. Banɛ lɔ wä rɛp kɛ ŋɔaani diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Ni Kuoth malä a te kɛɛl ɛ kɔn. Lɔcdä tɛth gua̱a̱th tin kɔ ci ŋi̱i̱c jɛn kɛ rietku bo̱th kɔ rɛy lɛn kɛ diaal. Ciöt Yecu Kɔr mi di̱i̱t. Amen.